Good morning. Please kneel. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creature made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miraculous waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore to obtain for me, kindly mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata. Pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika na mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matidambang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran nin Ama, nin Akin, nin Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, iyo po ang ikapitong aldaw nin Oktaba sa Christmas. Isabay man yato sa mga sa intensyon ngunyan, ang mga intensyon, pasasalamat ni Tomas Glenn Pedro, Fee Cadiz and family, Ruji Montiveros, for passing the licensure examination for teachers, dulot ni Arlene Bibon and family, thanksgiving for the graces received for the past year and for the coming year 2025, dulot ni Erenia Garing and family. Siringman, special intention for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family.
Special intention man kan Garcia family. For good health for Sara Garrido, dulot ni Alma Garrido, and special intention man ni Judy Rimalinli. Sa mga kalagman ni Proilan, dulot ni Rosibi Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Piping, dulot kan F&S Velasco. Sa kalag ni Justin Raymond, dulot ni Sanyusa family. Sa kalag ni Edgardo and All Souls, dulot ni Aprilin ni Serio and family. Sa kalag ni Gerardo Jr. and Kylie Dineris, dulot kan Likop family. All Souls, siriman sa kalag ni Anisito, dulot ni Fi Cadiz and family. Sa kalag ni Elias Sr., Fi Lourdes and Efren, dulot kan Manuel family. Siringman sa kalag ni Guadalupe, dulot ni Erenia Garing and family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang Santa Misa. Punan niya tuan sa tuyang Santa Misa, sa ngaran kanama, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yeso Kristo, ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asilan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indugabos mga tugang. Maray na agaman po, O Father. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpumay ka mga nagsusulsol, kagurang naan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod ka ng mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurang naan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan. Sa mga taong maranghay ang buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, haling langiton, Diyos amang makakamhan. Kagurangan na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika nagpapara kan manggasalan kan kinaban, kay rahi kami. Ika nagpapara kan manggasalan kan kinaban, akuan sa mong timaherat. Ika nagtutukaw sa to ka nama, kay rahi kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan o kalangkaw Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan sa kudpaman, na nagtugot mangyari ang kapinunan asin kapanuan kan gabos na pagsamba, huli kan pagkamundag kan sa imong aki. Warasan sa mo na mimibig kami, na makaayon sa iyang kamugtakan, kung sa'y nakatugmad ang kalubusan kan bilog na kaligtasan ng tao, siya na kaibamong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataram. Inot na babasahon. Ginoo sa enot na surat ni San Juan. Mga aki, ini ang mga huring aldaw, sinasabihan kamo na madatong ang Antikristo.
Dakol ang mga antikristo na nagpapahiling, kaya aramta na inian mga huring aldaw. Gikan sinda sa to, alagad bakong sa tuya. Kung sa tuya sinda, nagdanay ko ta na sa kaibahan ta. Alagad tinalikdan kita, ninda sa pagpatuynay na sinda bakong sa tuya. Alagad kamo linahidan kang banal sa espiritu, kaya kamo gabos igwanin pakasabot. Sinusuratan ko kamo bakong huli ta dai panindo aram ang katotoohan, kundi huli ta aram na nindo. Aram nindo na daing kaputikan na nakakahalo sa katotoohan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang langit asindaga mag-awit sa kaugmahan. Ang langit asindaga mag-awit sa kaugmahan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na banwaan. Mag-awit sa kagurangnan, irukyaw ang sa iyang ngaran. Ang langit asindaga mag-awit sa kagurangnan. Maugma ang langit, maugma ang daga. Ang dagat asin ang gabos na nasa dagat. Ipagugmaanin gabos ang kapatagan, asinin gabos na kahoy sa kadlagan. Ang langit asindaga mag-awit sa kagurangnan. Magugma hulit ang madatong ang kagurangnan. Siya madatong sa paghadi sa kinaban. Siya matanos na maghahade sa kinaban. Mamumuto na maghahade sa katawohan. Ang langit asindaga mag-awit sa kaugmahan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan, iyo ang tataramon nasa kaibahan ng Diyos, asin ang tataramon Diyos. Pon sa kapinunan, kaibahan siya ng Diyos. Huli sa iyan, gabos na bagay na haman. Kung mayo siya, dainin anuman na nahaman. Nasa sa iya ang buhay, asin ang buhay na iyan, iyo ang ilaw nin tao. Ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, ilaw na day madadaog kan kadikluman. Duminatong ang sarong tao na sugo ning Diyos, ang siyang ngaran Juan. Siya napadigdi sa pagsaksi dapit sa ilaw, tanganing ang gabos magtubod huli sa iya. Bako siya ang ilaw, saksisa na siya kan ilaw. Ang tataramon, iyo ang tunay na ilaw na nagliliwanag sa gabos na tao, asin siya minadatong sa kinakban. Yaon siya sa kinakban, asin minsan ngani ang kinakban lilalang huli sa iya, day siya namidbid kan kinakban. Duminatong siya sa iyang sadiring banwa, alagad na siya inako kan katawuhan na sadiri niya. Alagad ang gabos na nag-ako sa iya, tinauan niya ning kapangyarihan na maging mga aki ning Diyos. Ang gabos na nagtutubod sa iyang ngaran, bakong gikan sa dugo o sa laman o sa kagustuhan ng tao, kundi gikan sa Diyos. Asin ang tataramon na ni tao, nakisumaro sa tuya, asin nahilingtan sa iyang kamurawayan kang aking bugtong ni Nama, panunin pagkamot, asin katotoohan.
Saksi kay ini si Juan kan sinabi niya, iniyan sa kuyang ipinapamidbid, an madatong kasunod ko, mangingenotan sako. Kulita siya enot sako. Hali sa iyang kapanuan, kitagabos nag-ako, biyaya, asin sunod-sunod na biyaya. Kulita ang tugon, itinao ki Moises para sa to, ang pagkamot, asin katotohan, ki Hesu Kristo. Di pa ni nakakahiling sa Diyos, ang aking bugtong Diyos siring sa Ama, iyo ang nagpahayag sa iya. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Ultimong aldaw kan sa tuyang presenteng taon 2024, asin man siguro sa satuya na pag sabat at tiyan kan 2025, magayon na magkaigwaman kita in a way kipag-review kan sa tuyang taon, kan presenteng taon, bilang mga disipulo kan sa tuyang kagurangnan, bilang naglalakaw sa tuyang katolikong pagtubod. Tasiring baga sa salud, asin man sa general well-being niyato, ang sa tuyang spiritual well-being, importantihon man marhay na i-assess from time to time. Na mahiling niyato, mahiling sa tuyang buhay kung pasain naman ng gad kita. Interesante ining ebanghelyo na sa tuyang nadangog tayo ni kan Christmas Day, asin sa nguya na pagtatapos kan sa tuyang taon, iyuman an ebanghelyo. Sa pagtatapos, binabalik niya to so kapinunan. Sabi ni Juan Evangelista, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, or is God. Pun sa kapinunan, ining tataramo na ini, tataramunin buhay, tataramon nagtataunin liwanag, gari baga pinagsasabi sa tuya kang liturhiya, iyuman ini ang mataunin liwanag, or dapat na nagtaunin liwanag, kaining presenteng taon asin sa masunod na taon. Kaya magayon na, in connection siguro sa konteksto kay ni mga pagbasa, asin man kan okasyon niya to na ikaultimong aldaw kan taon. Pagurupurupan niya to ining mga nagkapirang kahaputan. Siguro sa Indo, habang nadadaog nindo, magsimbag ka mo sa Indo, de magpurahaw po magsimbag sana sa Indong isip. Ining 2024, naging mas close daw ako sa mahal na Diyos. Sa sakuyang buhay espiritual, mas nagrani daw ako sa mahal na Diyos. Kung day ako naging close sa mahal na Diyos, ano daw sa mga kaulangan, kan sa kuyang pagiging close sa mahal na Diyos? Kung ngunya na taon, naging mas close ako sa mahal na Diyos, mas nagrani ako sa mahal na Diyos, ano man daw sa mga bagay na nakapag-contribute sa sakuyang pagiging mas harani sa Diyos? Papaano ining relasyon niya to or relasyon ko sa mahal na Diyos nagrararom? Papaano man dawan sa kuyang buhay pagpamibi, asin buhay espiritual nagbago? Papaano ko daw na ining mga espiritual na pagkabuhay, asin prayer life ko, magbago sa masunod na taon? Ano ang sa kuyang
nanudan, manunungod sa mahal na Diyos, asin sa sakuyang pagtubod, kan 2024. Igwa daw nin mga momento na talagang nagtatak sa sakuya with regards digdi sa sakuyang faith perspective. Papaano kaining nakaaging taon o rining 2024, papaano ko na-sense ang mahal na Diyos na nagpapahayag kan sa iyang sadiri sa sakuyang buhay? Sa masunod na taon, anuman daw ang buyako na manudan, manunungod sa sakuyang pagtubod, anong mga areas sa sakuyang espiritual na pagkabuhay, an muyako na mas magtalubo, ngunya na 2025. Anong mga marhay na pag-uugali o mga virtud ang nagtalubo sa sakuya kang 2024? Anuman sa mga pag-uugali na naging struggle ko kang 2024. Ano sa mga pagkakasala na sakuyang nadaog o na-overcome kang 2024? Ano pang mga kasalan, ano pang mga kakundian, ang kinakaipuhan ko na ma-overcome pag-abot kan bagong taon na 2025. Ano daw ang pinaka naging mabunga sa sakuyang mga gawi nin pagserbi kanakaaging taon? Sa ngunya na maabot na taon man, ano daw na mga oportunidad din pagserbi ang sahiling kong inaapudan sa sakuya kan mahal na Diyos? Kang 2020 ay 24, papaano ko daw inibanan, papaano ko daw sinabayan ang ibang mga paratubod, tangani na sindaman, magrani sa mahal na Diyos? Papaano ko daw ipinahiling ang pagkamot kang mahal na Diyos duman sa mga tao sa buhay ko na kanakaaging taon? Papaano ko daw pinag-encourage sa sakuyang pamilya, sa mga yaon sa sakuyang poder, na magsadyos kanakaaging taon? Papaano ko daw binalangibog ang marhay na bareta asin say na ko nagkulang sa mga oportunidad kining pagpalakop kan marhay na bareta kan sa tuyang kagurangnan? Ano ang sakuyang pinapassalamatan na ginibo kan mahal na Diyos kang 2024? Asin ano man ang sakuyang pinagpapasalamatan na ginibo ko para sa sakuyang pagtubod sa mahal na Diyos sa simbahan kang 2024. Papaano daw ako mas magiging dayupot na disipulo kan sa tuyang kagurangnan sa maabot na 2025?
lugod ining masunod na taon, mga tugang, maging panunin oportunidad na kung sayin mas magtatalubo kitang marhay sa relasyon niyato sa mahal na Diyos, mas magtaluboan sa tuyang pagtubod. Asin mas maging dayupot kita na para sunod kan sa tuyang mahal na Diyos. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpabibigaw mga tugang tanganingan sa kuha silang sa indong atang, makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ginigikanan in tunay na devosyon asin katuninongan, warasan na mimibi kami na maninigoming sambahon an sa imong kadakulaan, huli kining atang asin maimbod na makisumaro sa isip, huli kan paghiras sa banal na misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat batano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Na sa kapiestahan kining sagradong misteryo, anday nahihiling sa sayang pagka-Diyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatawo, asin naninaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon. Tanganing sa pagpabangon sa iya man sana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang tawong nawara pabalikon sa langit no nakahadean. Kaya kami kaiban gabos na angeles nag-uumaw sa imo, sa maugmang selebrasyon, nagrurukyaw. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan an minaligdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpasaluib sa god sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin magpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, magako ka mo gabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa food na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtas, na nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan nga boss na mga gadan, dangan nakuwasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami nga boss, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin nga boss na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos no nakaugalian nang has kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo, hari paghilingaan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninungan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, na sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan an sa imong banwaan na inaantabayan, kan manlaylain na tabang, magahungunya na sin sa maabot na panahon, kan bulongnin sa imong kabanalan, tanganing mantang nag-uugma sa kaipuhan na ranga, kan mga bagay na minalipas na, maigot sindang maghinguwa pasiring sa mga bagay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.